Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle uzun zamandır istediğiniz ünlü markaya ait çantanın yapımını anlatacağım. Gerçekten böyle detaylarıyla, derileriyle, aksesuarlarıyla göz dolduran çok tarz, çok şık bir çanta oldu. Evet, baktığınız zaman bir file çanta gibi görülse de kendi içinde farklı detayları olan bir model aslında çantamız. Şimdi hemen kısaca tanıtımını yaptıktan sonra sizi hiç bekletmeden hemen yapım videosuna geçeceğim. Öncelikle bu videoda kese kağıdı rengi kağıt ip kullandım. Çile halinde satılan iplerden ve 4 milimetrelik tığ kullandım. Bu çantamız diğer çantalar gibi aşağıdan yukarı değil, yukarıdan aşağıya doğru gidiyor. Yani saptan başlıyoruz örmeye ve her şey sayılı olduğu için orijinalinin birebir aynısını yapmamız için onlar gibi biraz salaş örmemiz gerekiyordu. O yüzden mutlaka 4 milimetrelik tığ kullanmanızı tavsiye ediyorum bu çantada. Görmüş olduğunuz gibi çantamızda neler kullanacağız? Aksesuarlar gözünüzü korkutmasın. Bunların hepsini normal, klasik biliyorsunuz 70 santimlik falan böyle deri saplar satılıyor. Çiftli halde satılan deri saplardan almanız sizin için yeterli olacak. Burada bu görmüş olduğunuz şu deri sapları nasıl yaptığımı göstereceğim. Bakın 12 tane kullandık bu şekilde. Dediğim gibi sizin için çiftli, yani bir tanesi yetmez ama ikili deri sap elinizde varsa yeterli olacaktır diyorum. Aksesuarlarımızı da kendimiz yapıyoruz. Hiçbir şeye masraf yapmıyoruz bu çantada. Bakın aynı zamanda bu çantanın orijinalinde içinde biliyorsunuz bir çantası vardı. Biz de aynı şekilde içine fermuarlı bir kese hazırladık. Bakın görüyorsunuz. Şöyle içinde küçük yastıklarım var. Şöyle içinde yine tekrardan fermuarlı cebi olan, bakın fermuarların ucuna da yine şu şekilde küçük deriler taktım. Rahatça tutup çekebilmemiz için. Yine rahat tutup çekebilmemiz için bakın şu şekilde biritler yaptım. Bunlar aynı zamanda size işte başka çantalarda kullanma ya da gereğinde dilerseniz buralardan asma şansı veriyor. Yani askı takma şansı veriyor. Mesela şunu kastediyorum. Diyelim ki yaptınız bu çantayı ama biliyorsunuz her zaman içinde yastık olacak değil. İçi boşalacak bunun. Sürekli aşağıya doğru inip duracak. Diyelim ki bu sizi sinir etti, rahatsız oldunuz. Ne yapabilirsiniz? Hemen şuradaki yan biritlerinden şu yan taraflara birer askıyla bu çantanın astarını tutturabilirsiniz. Yani şu şekilde, bakın tam yan ortalarını alalım. Şu şekilde tutturursunuz. Böylelikle bu sürekli aşağıya inip durmaz. Yani şöyle aşağıya toplanıp durmaz. Ağzında kalır ve böylece rahat bir şekilde, bakın aynı fermuarlı çanta gibi kullanabilmiş olursunuz. Bu tamamen dediğim gibi isteğe kalmış. Ben bu şekilde hazırladım. Dileyen şuraya birer tane halka ile bile bunu tutturabilir. Bunun videosunu çektim, hazırladım. Açıklamalar bölümüne bırakacağım. Bu fermuarlı kesenin videosunu da çektim. Ancak bu videonun içine koymayacağım çünkü çok uzun olacaktı video. Ama açıklamalar bölümüne bırakacağım linkini, bu kesenin nasıl dikildiğini de görebilirsiniz. Bakın 2 kat değil, tek kat kumaş kullanmamıza rağmen hiçbir yerinden iplik vesaire çıkmıyor. Oldukça, şöyle içini açayım size. Bakın görüyorsunuz. Bakın içi hiçbir yerinden dikiş püskülü çıkmıyor. Nasıl hazırlıyoruz böyle bir kese? Bunu açıklamalar bölümündeki video linkinden tıklayarak bulabilirsiniz. Şimdi hızlıca hemen bu görmüş olduğunuz çantamın ölçülerini vermek istiyorum. Çünkü tamamen sayılı gittiği için açıkçası videonun içinde ölçüleri vermedim. Başında ölçüleri vereyim, ona göre siz de hazırlarsınız. Şimdi öncelikle şöyle bakın. En olarak 40 santimlik bir çantamız var. File kısmı 28. Toplamda ise 37 santim. Şöyle kaydırayım.
Evet, toplamda 37 santimlik bir boyumuz var. Şu görmüş olduğumuz kısım, şöyle başladığı yer şurası. Bakın 17 santim geliyor zincirlerimizin uzunluğu. Şu sap kısmımızı da ölçelim. Evet, 35 santimde sapımız var. Zincirlerin başladığı yer burası. 35 santim sapımız var. Bu şekilde, yani 17 burada, 17 burada, 35 de burada. Yaklaşık 70 santime yakın bir sapımız var. Püsküllerimi de püsküllerin yapımı videoda yok. Püskül zaten benim birçok çantamın içinde de var. Püskül yapımını biliyorsunuz. Bunu birazcık büyük çalıştım. Bunu buraya tutturdum. Buradan aşağı salladığımda hoş bir görüntü olmadı. O yüzden bunu buraya tutturdum. Bunu buraya tutturdum. Bunu da nasıl yaptığımı anlattım. Videonun içinde bulabilirsiniz. Gördüğünüz üzere son derece güzel, kullanışlı, şık bir çanta oldu. Tam benim tarzım diyebileceğim bir çanta gerçekten. Umarım siz de beğenirsiniz diyorum. Ve vakit kaybetmeden, hazırsanız hemen bu güzel çantayı örmeye başlayalım. Ama son bir hatırlatma. Hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olup beğenilerinizle, yorumlarınızla beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Umarım bu güzel çantayı benimle keyifle örersiniz diyorum ve hazırsanız haydi başlayalım. Evet, başlayalım o zaman. Bu sefer bu çantada tam tersi bir yol izleyeceğiz. Yani hep aşağıdan yukarı örmeye alışkınız ama bu çantamızın belli bir kısmı yukarıdan aşağıya doğru gidiyor. Belli bir kısmı aşağıdan yukarı doğru geliyor ve en son finalde ikisi birden birleşiyor. Şimdi görmüş olduğunuz gibi git gel olarak 11 sık iğne ile tam 52 sıra bu şekilde sapı ördüm. Şimdi aslında benim ihtiyacım olan 10 sık iğneydi ama sapımın bir tık daha, yani 10 santime göre 11 santimin eni bana daha güzel geldi bu çanta için. O yüzden dediğim gibi 11 tane yaptım. Siz dilerseniz 10 tane de yapabilirsiniz. 10 göz de yeterli oluyor. Şimdi gördüğünüz gibi bunun ucundan başlayacak örneklerimiz. Ben bakın bir tanesini bu şekilde hazırladım. Diğerini de bu şekilde yine hazırladım. Şimdi nasıl başladığımı göstereceğim size. Bakın bir tarafını yaptım, bir tarafını bıraktım. Hem nasıl başladığımızı hem de burayı nasıl yaptığımızı hemen şimdi sizlere göstereceğim. May, susar mısın? Evet, bu çantamızda yine kese kağıdı rengi kağıt ip kullanıyorum. Burası size göstermek amaçlı olduğum için ipim tabi söküntü bir ip, birazcık incelmiş. Burada asıl görüyorsunuz, orijinalini görebiliyorsunuz. Ve bu sefer bu çantamızın biraz salaş olması gerekiyor. O yüzden 4 milimetrelik bir tığ kullandım. Şimdi nasıl başlıyoruz hemen gösteriyorum. Zincir çekerek başlayacağız. Bakın şöyle burada bir şekilde elimi tuttum. Çektim, bırakmadım. Bir daha çektim. Bıraktım ve bunu sıkıştırdım. Bu benim ilk zincirim olmuş oldu. Devam ediyorum şimdi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şimdi bu sık iğne için ihtiyacım olan bir tane de yükseklik için çektim. Toplam 12 tane zincir çektim bu çanta için. Şimdi arka lobunu örerek gideceğim yine. Bakın çevirdim örgümü. Şu arka tarafta şöyle bakın tam ortada çıkıntılar görüyorsunuz. Buralara giriyorum. 1, 2,
3 4 5 6 11. Evet, 11 tane bakın sık iğnemizi bitirdik. Şimdi hemen bir zincir çekip dönüyorum. Şu bakın tam dibinde. Şimdi buraya gitmiyorum. Buraya gidersem bu zincirim sık iğne yerine geçer. O yüzden şurada en baştaki bakın başlangıçtaki boşluğa giriyorum. Aynen. Her sık iğnenin tepesine yine bir sık iğne yaparak ilerliyorum. Mantık bu şekilde. Tam 52 sıra örüyoruz. Hemen santim cinsinden de vereceğim. Eğer sizi daha kısa sürede ulaşırsanız o zaman daha az sırada yapabilirsiniz. Ya da tam tersi biraz daha uzatmak isterseniz daha fazla da yapabilirsiniz. Bakın burayı da gösterdim. Şimdi bir daha döneceğim. Bir zincir çektim. Dönüyorum. Bakın yine ilk delikten başlıyorum. Mantık bu. Dediğim gibi bu şekilde. Bakın şu an ben 3. sıramı örüyorum. 52 sırayı tamamladım. Geldim. Ne yapıyorum? 52 sırayı tamamlayıp geldikten sonra hemen yine dönüyorum bakın. Zincir çekmiyorum bu sefer. Zincir çekmeden dönüyorum. İlk deliğin içine sık iğne yaparak başlıyorum. Tam 50 tane zincir çekiyorum. Geliyorum. Hemen bir yanındakine sık iğne yapıyorum. 50 zincir çekiyorum. Geliyorum bir yanındakine. Bir yanındakine derken şu görmüş olduğunuz zincirlerimizden 9 tane yapıyoruz. En sona geldiğimizde bakın şu ikisini birden birleştiriyorum. Şu açıklık çok fazla olmasın diye. Şimdi onu nasıl yaptığımı göstereceğim. Evet. Bakın bu iki tarafı yapılı olan son derece daha ütüleri yapılmadı. Bunları ütüleyeceğim şimdi örmeye başlamadan. Çünkü şu kısımları sizin daha net anlamanızı istiyorum. Buradan örneği kurmaya başlayacağımız için. Şimdi bakın bir tarafı zaten ip bu tarafta olduğu için burayı direkt bitirdim. Şimdi geldim. Gördüğünüz gibi diğer tarafa hemen bakın başlayacağım şimdi buradan. İlk boşluğumuz burası. İlk boşluktan buradan hemen giriyorum. İpimi aldım. Şöyle çıkarttım. Bir tane sıkıştırdım. Bu benim aynı biraz önce yaptığım sık iğnem yerine geçmiş oluyor zaten. Evet, tam 50 tane çekiyorum. 3 4 5 6 7 8 9 10 48 49 50 dedim. Bakın zincirimi şöyle elimle düzeltiyorum. Ne için? Herhangi bir şekilde burukluk olmasın diye. Şu örgünüzü kıpırdatmazsanız, sabitlerseniz elinizde ya da kucağınızda, o zaman zaten her halükarda bir daha o düzeltmenize gerek kalmaz. Düz gelirsiniz. Hemen bakın yanındaki yere. Buraya daha zor giriyoruz. Fark ettiyseniz başlangıcımız olduğu için. Geldim. Sık iğne ile birleştirdim. Bakın birinciyi yapmış oldum. Şimdi bundan kaç tane yapacağız? Bundan tam 9 tane yapacağız. Biri bitti, kaldı 8 diyorum. 2 3 4 5 6, hemen bir tane daha göstereyim. 9 49 50 dedik. Ve geliyorum.
hemen sıradaki, bakın sıradaki sık iğneme geliyorum. Girdim. Yaptım sık iğnemi buraya. Şimdi tekrardan başlıyorum. 1, 2, 3. Yani 50 tane yapıyoruz yanındakine, 50 tane yapıyoruz yanındakine diyorum. Şu son kısmı nasıl yapacağız? 9'uncuyu nasıl yapacağım buraya? Demiştim ya, şu iki gözü nasıl birleştireceğim? Hemen oraya kadar yapıp geleyim. Burayı da göstereyim. Güzelce ütüleyelim. Artık ondan sonra filemizi örmeye başlayalım. Evet, 50 son zincirimi çektim. Bakın dediğim olay bu. Eğer 10 tane yapmış olsaydım sapımı hiç gerek kalmayacaktı. Direkt buraya batacaktım ve finalde bitirecektik. Ama ne oldu? 11 tane yaptığım için bir tane bakın yanındakinden ilmek çıkarttım. Normalde böyle çekeceğim ya, şimdi çekmiyorum. Hemen geçiyorum yanındakine. Yanındakinden de ilmeğimi çıkarttım. Şimdi bu ilmeğin içinden diğer ilmeğe geçiriyorum. Bakın ilmek kaydırmada olduğu gibi şu ikisinin içinden son ilmeği geçiriyorum. Bakın bu şekilde finali bitiriyorum. Yani şimdi bunu gizleyeceğim. Bakın şu görüntüyü elde etmiş oldum. Buradaki boşluk azaldı bu sayede. Şimdi evet, ne yapıyorum? İplerimi, bakın burada da vardı iplerim. Şurada sık iğnelerimin arasından iğne ile geçireceğim. Düğüm atmıyorum. Sadece şöyle bakın iğne ile bu sık iğnelerin arasından geçiyorum. Ve hemen şimdi nasıl ütüleyeceğim onu anlatmak istiyorum sizlere. Şöyle hemen yanındakini göstereyim. Şöyle bunların içinden şimdi birer şiş geçireceğim. Hemen onu göstereyim. Yani mesela bunu elimdekinin şiş olduğunu düşünün. Şu sırayla. Bakın sıradaki hangisi ise ona girelim. Şu, pardon, sırada bu vardı. Şu, sonra bu, sonra bu. Tabii bunları bir taraftan da şöyle gerdiriyoruz. Anladınız demek istediğimi. Sırayla hepsini dizdim. Şöyle gerdiriyorum bunu. Bu şekildeyken bez koyuyorum. Parlatmıyorum, ütüyü değdirmiyorum. Şöyle ikisini gerdirip bez koyup şöyle bir bastırıyorum. Böyle bastırdığımda şimdi biraz sonra göreceksiniz zaten bunlar ölecekler biraz ve şöyle düzgün düzgün duracaklar. Bu sapımızda bakın şu an şöyle burgaşık duruyor. Şöyle dönük duruyor. Şimdi onu ütülediğimizde bu da dümdüz hale gelecek. Yani tamamen hepsini böyle kalıp gibi düz hale getiriyorum. Sonrasında örmeye başlayacağım. Aslında ben bunu bu şekilde de örebilirim. Ancak gözünüz karışsın, kafanız karışsın istemiyorum. Daha net bir şekilde görmeniz için ütü yapacağım öncesinde. Siz hepsi bittikten sonra da ütüleyebilirsiniz. Yani şimdi ütü yapmanıza normalde gerek yok. Ben sizlerin daha net görmesi için ütüyü basacağım. Dediğim gibi iplerimi de iğneyle hemen sık iğnelerin arasına gizliyorum. Ütülüyorum, geliyorum. Evet, parçalarımı görüyorsunuz. Ütüleyip geldim. Ütüleyince nasıl güzel oldular. Bakın böyle. Şimdi örneğimizi koymaya başlayacağız. Haydi bakalım örneğimizi koymaya artık başlayalım. Şimdi şu şekilde sapın bir tanesini alıyorum ve buradaki görmüş olduğunuz ilk zincirin, bakın şöyle gerdiriyorum ki tam orta noktasını bulabileyim. İlk kısımda bu önemli. Şöyle kıstırıyorum bakın kolumla. Tam orta noktasına geliyorum. Çektim. Buraya bakın. Güzelce sıkıştırıyorum buraya. Bunu daha sonra iyice şuradan geçirip iğneyle de geçirip bunu daha da sıkı, sağlam bir hale getireceğim. Bakın ipi şöyle döndürdüm, getirdim.
Tekrar söylüyorum, bunu sağlam hale getireceğim iğneyle. Gizleyeceğim bu ipi. Devam ediyorum şimdi. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Hemen yanındakine geçiyorum. Bakın yanındakine geldim. Yine gerdiriyorum, bakın. Kolumla sıkıştırdım askı kısmını. İyice gerilsin diye. Şöyle geriyorum. Tam orta noktasına sık iğnemi yapıyorum. Şimdi burada önemli bir detay vereceğim. Şimdi sık iğnemi yaptıktan sonra bakın 2 tane zincir çekiyorum. 2 zincir çektikten sonra şuradaki şu sık iğnemi yaptığım yere, bakın boşluğa giriyorum. Yani bu durumda ne olmuş oluyor? Şununla, yani şuradaki uzun zincirle şuradaki 3 tane çektiğimiz kısa zincirin arasına girdim. Sık iğnemi yaptım. Bakın burada bir şöyle minik bir pıtırcık, topçuk yapmış oluyoruz. Tekrar 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Geldim sıradakine. Bakın hemen alıyorum onu düzgünce. Düzeltiyorum. Zincirini de düzeltiyorum. Bakın gerdiriyorum iyice. İlk nasıl kurarsanız öyle olur. O yüzden düzgün kurmaya çalışın. Gerdim güzelce ve ilk sık iğnemi yapıyorum buraya. Bunu yaptıktan sonra yine tekrar aynı şekilde 1, 2 tane zincir çekiyorum. Yine bakın şuraya, bakın içine girmiyorum. Dikkat edin. Doğrudan boşluğa. Şu aradaki doğrudan boşluğa giriyorum. Bakın şöyle bir görüntü oluşuyor. Tekrar gösteriyorum. 1. Bu kullandığım kağıt ip çok sert bir ipmiş. Çok övülen, herkesin çok memnun kaldığı bir yerden aldım. Ama işte herkesin beğenisi farklı olduğu ortaya çıkmış oldu. Bakın yine geldim. Tepeye battım. Şimdi ne yapıyorum? 2 zincir çekiyorum. Geldim. Bakın tekrar bu görmüş olduğunuz sık iğne ile bakın şuraya boşluğa, yani sık iğnenin yan tarafına girmiş oluyorum yani. Yaptım. Bakın sıkıştırdım. Şimdi bu mantıkla şimdi bu taraftakilerin hepsini bitireceğim. Hep aralarda 3 zincir var, unutmayın. Lütfen şunları karıştırmayın. Yani bunun sırası o kadar önemli ki eğer karıştırırsanız yanlış gidecektir. O yüzden şu sırayla, şuradan göstereyim, bakın şuradaki sırayla yapmamız gerekiyor. Bu çok önemli. Yoksa burgu olur. Şimdi bir tane daha detay söyleyeceğim. Ben burada şimdi şu kısımların tam ortalarında deri detaylar var. Şu file, yani şuradaki zincirlerin orta kısımlarında. Ben onu sonradan takıyorum ki sonradan takmanız gerekiyor. Onu içine geçirip de öremezsiniz. Çünkü üçerli üçerli alacağız bunları. Hani dörderli olsa geçirebilirsiniz. İkişerli olsa geçirebilirsiniz ama üçerli üçerli olduğu için geçiremiyorsunuz. Onları da daha sonradan yapacağız. Yani çantamızı tamamladıktan sonra aksesuarlarını yaparken yapacağız. Yine bakın sık iğnemi yaptıktan sonra 2 zincir çektim. Geldim. Yine aynı. Bakın şuradaki şu 2 zincir arasına giriyorum. Bu şekilde görüyorsunuz, yaptım. Şimdi dilerseniz ben şurada kalan kaç tane kaldı bakayım. 1, 2, 3, 4 taneyi de yapayım. Sonra diğer tarafa nasıl birleştireceğiz onu göstereceğim. Hemen bunu böyle çünkü çevireceğiz ve yan tarafındakilerle aynen devam edeceğiz. Hiçbir fark yok. Sonra buna geçeceğiz. Bundakilerle devam edeceğiz. Bir sırayı tamamladıktan sonra zaten spiral olarak dönmeye başlayacağız. Bu çantadaki en önemli püf noktalarından bir tanesi bu. Bu çantayı birleştire birleştire giderseniz ister istemez iz olur, yeri belli olur. O yüzden bu çantayı spiral olarak dönmemiz gerekiyor. Biraz sonra göreceksiniz şu pıtırcıklarımız o kadar güzel bir görüntü verecek ki filelerin arasında. Örneği çok daha güzel göstermiş. Yani açıkçası ben öyle olduğunu düşünüyorum. Ben o şekilde beğendim.
Siz dediğim gibi bunu beğenmezseniz klasik düz file de yapabilirsiniz. Dilerseniz hemen bitirip geliyorum. Evet, şimdi bakın bu tarafı bitirdim artık. Sonuncuyu da yaptım. Hemen sapımı şöyle çeviriyorum. Bakın nasıl çevirdiğimi de göstereyim. Şöyle şu şekilde olacak. Geldim, çevirdim. Evet. Şu görmüş olduğunuz bakın birinci. Aynı şekilde devam ediyorum. Hiçbir fark yok. Birinciye bunu bağlamış oldum. Yine aynı mantık. Bir, iki tane zincir çekiyorum. Yine sık iğnenin şu yan boşluğuna girdim ve burayı birleştirdim. Yine 1, 2, 3. Geldim. Sıradaki bakın ikinciyi alıyorum buradan. Aldım ikinciyi. Yine aynı şekilde bakın kolumla sıkıştırıyorum. Şöyle gerdiriyorum bunu. Gerip en orta noktasını buluyorum ki örnekleri tam orta noktasına kurabilelim. 2 tane zincirimi bakın çektim. Hemen örneğin şuradaki ara boşluğa giriyorum. Bakın bu şekilde yine yapmış oldum. Şimdi artık anlaşıldı diye düşünüyorum. Sırayla burayı bitireceğim. Aynen devam edeceğim. Hiçbir şey değişmeyecek. Bu sefer çantamızın bir tarafı önü bir tarafı arkası olacağı için. Sırada hemen buna başlayacağız. Sonra aynı şekilde döndüreceğim. Şöyle yine bunu bu şekilde olacak. Bakın dikkat edin. Hemen buna geçeceğim. En son bunun sonuncusunu da yapacağım. Ve ilk başa nasıl geçeceğiz? Nasıl spirale döneceğiz? O kısmını göstereceğim. Oradan sonra işimiz çok kolay. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar döne döne aynı örneği yapmaya devam edeceğiz. Evet, hepsini bakın bitirdim. Geldim ilk başladığım yere. Bakın görüyorsunuz burası benim ilk başladığım yerdi. Şimdi buraya değil şu görmüş olduğunuz ilk aradaki çektiğim o 3 zincir vardı ya. Onun ortasına geliyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Yine aynı mantık. 2 tane zincirimi çektim. Yine bakın şu sık iğnenin yan tarafındaki boşluğa giriyorum. Ve görüyorsunuz pıtırcığımı yapıyorum. Burada bu şekilde ne yapmış olduk? Spirale dönmüş olduk. Şimdi yine bakın 1, 2, 3 zincir. Ne yapıyoruz? Artık bir sonraki 3 zincirin olduğu yere o boşluğa giriyoruz. Yine sık iğne. Yine 2 tane zincirimi çektim. Yine bakın yaptığım sık iğnenin hemen yan tarafına giriyorum. Yine bir sık iğne yapıyorum. Tekrardan 1, 2, 3. Geldim bir sonraki boşluğa. Hep o 3 zincir olan yerlere batacağız. Bitirene kadar. 1, 2 tane. Geldim bakın yine sık iğnenin yanındaki, bakın tekrar gösteriyorum. Şu sık iğnenin yanındaki boşluğa giriyorum. Evet, bakın bu şekilde. 2, 3. Geldim yine bakın bir sonraki 3 zincir üzerine. Yine 1, 2. Yine bakın sık iğnenin hemen yanındaki boşluğa giriyorum. Yine sık iğnemi yaptım. Yine 1, 2, 3. Bakın geldim yine aradaki boşluğa. Evet, bu şekilde yolumuza devam edeceğiz. Yani bunları sonra buralara battığımızda bakın şu boşluklardan her boşluğun göbeğinde şu görmüş olduğunuz artık minik tepecik mi dersiniz, topçuk mu dersiniz, ne derseniz onlar olmuş oluyor. Bu şekilde dilerseniz hemen dolaşıp geleyim. Evet, şimdi çantamızı bitirdik.
Nasıl bitirdik, kaçıncı sırada bitirdik hepsini anlatacağım. Ama öncelikle hemen şu detayı vermek istiyorum. Bakın hatırlarsanız şu başladığımız noktalarda, bak bu ilk başladığımız yer. Bunu nereden anladım? Bakın hemen şurada, normalde burada başlamıştık ama en son sıra sonuna geldiğimizde bu merkeze bataraktan devam etmiştik. Yani burası bizim neyimiz? Tam olarak aslında başladığımız nokta. Şimdi bunun ne yaptım? Hizasını şöyle takip ederek aldım ve tam olarak buradaki olduğu noktayı ayarladım. Sonrasında ise oraya bir işaret koydum ve son sıraya geldiğimde bakın son sıradaki filelerime artık şu yapmış olduğum, koyduğum küçük örnekleri koymadım. Son sırayı normal düz dolaştım çünkü artık burada ekleme yapacağız. En son o hizaya geldiğimde bakın bu şekilde ortada battım. Yine her zamanki gibi normal bir şekilde ilmek kaydırdım ve burayı buradan sıfırladım. Şimdi burayı bu şekilde bırakacağım. Sadece kaç sıra ördüğümü söylemek istiyorum. Bakın nasıl sayıyoruz gösteriyorum. Şöyle şuradaki mesela herhangi bir yerden ilk fileyi aldım. Çaprazlama gidiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.yi ne yapıyorum? Örneksiz koyuyorum. Bakın 25. fileyi örneksiz olarak koyuyorum. Bu şekilde 25 tane file olacak şekilde sıralamada, yani aşağıya doğru bu kısmını tamamladım. Bakın görüyorsunuz çantamızın üst kısmı hazır. Şimdi bu sayıya göre ne yapacağız? Alt kısmını koyacağız. Şimdi 45 tane zincir çekerek başlayacağım bu çantamızı, tabanını yapmaya. Hemen aynı tığla devam ediyorum. Bakın 4 milimetrelik tığla devam ediyorum. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Eğer zincirlerimi çok büyük çekersem tabanın göbeği sarkma yapar. O yüzden normal. Yani neye dikkat alıyorum? Normal bu 4 numarayla ördüğümde sık iğnelerimin büyüklüğü ne kadar olacaksa o büyüklükte bakın zincirlerimin olmasına dikkat ediyorum. 45 tane zincirle başlayacağız. Dilerseniz ben 45 zinciri çekip hemen geliyorum. 44 ve 45 zincirimi çektim. Hemen şimdi örgümü çeviriyorum. Şu görmüş olduğunuz arka taraftaki her zamanki gibi bakın şöyle tam orta noktalar var. Zincirlerin arkasındaki tepecikler var. Buralara girerekten sık iğnelerimi yapmaya başlıyorum. Bakın şu arkadaki, şöyle göstereyim. Tam şu arkada, bakın tam ortasında. Giriyorum. Hemen sık iğnemi yapıyorum. İlk başta buralara tığımız da büyük olduğu için biraz zorlanabilirsiniz. Tırnağınızla şöyle bir yardım alabilirsiniz burayı açtırmak için. Ya da daha küçük numaralı bir tığ ile delikleri oluşturabilirsiniz. Evet, bu şekilde sık iğnelerimizi yaparaktan hemen sıranın sonuna kadar dolaşıyorum, geliyorum ve daha sonra tam köşeye geldiğimde, yani buraya geldiğimizde köşe arttırmasıyla devam edeceğiz. Evet, geldim sıra sonuna. Bakın en son boşluğumuza zincirimizin içine bir tane yaptık. Şimdi aynı yere 2 tane daha yapacağım. Bu ikinci. Bu da üçüncü olmuş oldu. 1, 2, 3 tane. Şimdi artık karşı tarafları ilmekler sıkıştığı için
biraz zor oluyor. Zaten bu yüzden bu tabanda orta merkez noktasında hiçbir şekilde delik oluşmuyor bu sayede. Bakın hemen ilmeğin her bir sık iğnenin, bu ipi de içinden yürüterek gidiyorum. Her bir sık iğnenin karşısındaki tek orta loba batmıştık ya, onun karşısında 2 tane kalmıştı. Hemen onların içine bu şekilde sık iğnelerimi yapıyorum. Bakın bu şekilde ilerliyoruz. Yerleri belli, batacağımız yerler. Bakın görüyorsunuz. Şimdi sıra sonuna kadar aynı şekilde şu son yere de gelelim. Buraya geldiğimizde artık burada da üçlüyü yapacağız. Göstereceğim şimdi size. Hemen artık ondan sonra üst sıraya dolaşmaya başlayacağız. Evet, geldik şimdi sıra sonuna. Bakın şöyle göstereyim. İlk başta battığımız, ilk sık iğnemizi yaptığımız yer. Şimdi buraya geliyorum. Bakın bu şu yükseklik için çekmiş olduğumuz zincir. Geldim. Şimdi buraya hemen bir tane sık iğnemi yaptım. Şimdi burası ne oldu? Bakın görüyorsunuz. Şurada görmüş olduğunuz, şu ilk yapmış olduğum haliyle burada bir zincir var ya. Şimdi bunun üzerine, aynı deliğin içine bir tane daha, bakın sık iğne yaptığımda bunun üstüne gelecek. Bakın görüyorsunuz. Şimdi burayı da aynı mantıkta üçlemiş olduk. Şimdi aldım bütün işaretleyicilerimi. Bakın bu birinci. Görüyorsunuz. Karıştırmamanız için. Şimdi hepsini işaretleyiciyle gideceğim. İyice anlaşılsın istiyorum. Oval taban. Bakın bu köşedeki şimdi yaptığım 2, aynı yere 2 tane yaptım burada. Bir de ilk başladığımda yapmış olduğum, bakın şuradaki ilk var. Yani böylece toplam 3 tane olmuş oluyor. Bunu da işaretleyeceğim. Taktım, bakın. Burada 3 tane. Aynı mantık burada da geçerli. Tam köşeye yapmış olduğum. Bakın bu birinci. Bu ikinci. Bu da üçüncü. Görüyorsunuz. Hepsine taktım. Tabii normalde alışınca zaten bunlara hiç ihtiyaç duymuyorsunuz. Ama ben şu anda sizin daha rahat gözlemleyebilmeniz, anlayabilmeniz açısından videoda bunları geçiriyorum. Şimdi başlıyorum artık spiral olarak şimdi dönmeye. Biliyorsunuz ben şu anda ikinciyi yaptım. Bakın buraya, şurada ilkimiz vardı ya. Ben o ilki saymıyorum burada. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Buraya bir tane daha yapıyorum. Çünkü öteki türlü ne yazık ki çok fazla kafanız karışıyor ve dönme oluyor tabanda. Bunun önüne geçmek için. Bakın onun üstünü de kapattım mı? Yani artık asıl üçüncü olan bu olmuş oldu. Yani son sıraya, son ilmeğe geldiğimizde içine 3 tane yapıyorum. İlk başta ya çektiğim zinciri de kapattım. İlk yaptığım sık iğneyi de kapattım, bakın. Komple orası artık yeniden yapılmış oldu, kapandı. Şimdi hiç arttırma yapmadan, şimdi dümdüz, çünkü biz şu anda ben aradaki ilmeklere geçtim. Arttırma, hiçbir şekilde arttırma yapmayacağımız ortadaki ilmekler bunlar. Bunlarda hiçbir şekilde arttırma yapmıyorum. Bütün arttırmalarım şu köşedeki işaretlediğim 3 var ya, artık buradan sonra bunlar üzerinden arttırmalara devam edeceğiz. Normal her sık iğnenin üzerine bir sık iğne olacak şekilde yoluma devam ediyorum. Sıra sonuna kadar, işaretleyicilerimi taktığım yere kadar hemen örüyorum
ve geliyorum. Evet, geldik. Bakın hemen ilk işaretleyiciyi taktığımız yere. Hemen buraya 2 tane sık iğne yapıyorum. 1, bu da 2. Hemen ikinciye bakın işaretleyicimi tekrardan taktım. Şimdi sıradakine geliyorum. Tekrar söylüyorum, siz bunlarla uğraşmak zorunda değilsiniz. Çift yerler zaten belli oluyor. Ben videoda daha iyi anlaşılması açısından bunları takıyorum. Bakın yine 1, 2. 2 tane hemen sık iğnemi yaptım. Yine işaretleyicimi bakın ikincisine takıyorum. Aynı şekilde bakın şimdi üçüncüsüne geçtim. Hemen 1, 2. Ne yaptım? Yine ikincisine taktım. Şimdi normal yoluma devam ediyorum. Her sık iğnenin üzerine bir sık iğne olacak şekilde örmeye devam edeceğim. Şimdi buraya geldiğimizde bakın burası da aynı şekilde. Bu ilk başladığımız yer. Bunu unutmayın. Hatta şunu yapabilirsiniz. Gerçi sayıyı sayınca belli oluyor ama eğer ben karıştırıyorum, yeni başladım diyorsanız ilk başladığınız yere ekstradan bir işaret ipi koyabilirsiniz. Hani o da aklınızda bulunsun. Şimdi buraya yaptığım arttırmanın aynısını buraya da yapıyorum. Yine aynı şekilde çiftlerin ikinci ilmeklerine işaretleyicilerimi takıyorum. Tekrardan dönüp dolaşıp bakın şöyle kodlayalım hatta. Burası pembe mavi grubu, burası turuncu kırmızı grubu. Şimdi turuncu kırmızı grubunu yaptım. Dönüp dolaşıyorum. Pembe mavi grubunu yapacağım. Buradakinin aynısını burada yapacağım. Sonra tekrardan kırmızı grubuna geldiğimde sıradaki arttırmayı hemen göstereceğim. Evet, şimdi geldik. Bakın işaretleyicilerimizi taktığımız noktaya. Şimdi ikincilere takmıştık hatırlarsanız. İkincilere niye taktım? Şunu söyleyeyim. Çünkü birincilerin içine bu sefer çift yapacağız. O yüzden artık ondan sonra işaretleyicimi hep ilk ilmeğe tutturacağım ki çünkü bunu bir üçlü grup gibi düşünürsek hep grupların başı belli olsun diye. Şimdi hatırlarsanız bir önceki sırada hepsini çift yapmıştık. Şimdi bu sırada bir çift bir tek yapacağız. Bakın birinci olan ilmeğin içine çift yapacağız. Ama bakın çiftimi yapmadan önce ilk ilmeği yapar yapmaz. Bakın çıkarttım. Artık ilmek tutturucularımı hep ilk ilmeğe takacağım. Evet. Şimdi çift yapacaktık hatırlarsanız. Birincisini yaptım. Bakın bu oval taban tarifi gerçekten çok güzel bir taban tarifi. Biliyorsunuz hep arttırmaları aynı yerde yaptığımız zaman taban oval olmuyor, köşeli oluyor. Bu şekilde tam bir oval taban hazırlayabileceksiniz bu tarifle. Geldik. Bakın. Birinci grup bitti. Bitirdik. Şimdi geldik ikinci gruba. Bakın buradaki ikinci çiftimi. Hemen ilk ilmeğin içine girdim. Bir tane yaptım. Ne yapıyorum? Bakın aldım. İşaretleyicimi taktım. Ne dedik? Her grubun ilk ilmeğine takacağız bundan sonra işaretleyicimize. Bir tane yapmıştım. Aynı boşluğa bir tane daha yapıyorum. Ve birinci çiftimi yapmış oldum. Yanındaki ilmeğe tek batıyorum. Geldik şimdi buraya. Üçüncü gruptayız. Birinci ilmeğimi yaptım. Hemen
Bakın işaretleyicimi buraya takıyorum. Şaşırmamak için ilk ilmeğe hemen geçirin, her zaman grupların başı belli olsun. Tekrar söylüyorum. Oval tabanda üçlü grup şeklinde örüyoruz. Buraya birini yapmıştım. İkincisini de yaptım. Bakın aynı noktaya çift oldu. Geldik. Bu tek oldu. Şimdi ne yaptık bir hatırlayalım tekrardan. İlk sırada aynı yere zaten köşeye hatırlarsanız 3 tane batmıştık. Yani 1, 1, 1. Sonra ikinci sıraya geldiğimizde her birini çift battık. Değil mi? 2, 2, 2 oldu. Sonra üçüncü sıraya geldiğimizde ise ne yaptık? Çift, tek, çift, tek, çift, tek yaptık ve her çift, bakın şu çiftin başına ne yaptık? İşaretleyicilerimizi taktık. Şimdi biliyorsunuz ne demiştik? Kırmızıyı göstereceğim. Burayı kendim yapacağım. Aynı mantığı burada yapacağım. Çift, bakın işaretleyicilerim ikincisinde hatırlarsanız dediğim gibi başlaması kolay olsun diyeydi. Sakın aklınızı karıştırmasın. Bundan sonra hep ilk ilmeğe takacağız. Sadece ilk sırada, yani şu ilk çiftleri yaptığım yerde ikinciye taktım ki şu ilkini yaparken işaretleyicimi rahat bir şekilde alıp oraya geçirebileyim diye. Şimdi geldik pembe mavi tarafa. Bakın buradan dümdüz örüp geleceğim şimdi. Bu pembe mavi tarafı kendim yapacağım. Buranın tarifi buranın aynısı olduğu için. Buraları kes. Neden burayı kendim yapıyorum? Çünkü buradaki işlemin aynısını yapacağım. Burayı kendim yapıyorum. Dönüp geliyorum. Tekrar kırmızılı tarafa döndüğümüzde 3. sıranın arttırma sayılarını vereceğim. Evet, bakın geldim yine işaretleyicimin olduğu yere. Ne demiştik? 3 bölmeye ayırmıştık burayı. Bu 3 her bölmenin başlangıcında işaretleyicimiz vardı. Şimdi geldik artık 3. arttırma sırasına. Bir önceki sırada bir çift bir tek yapmıştık. Şimdi bu sıramızda 2 tane tek bir çift yapacağız. İşaretleyicimi çıkartıyorum. 1, bakın hemen buradan sonra çok karışmaya başlar. Bakın şimdiye kadar karışmazdı ama buradan sonra çok karışmaya başlar. O yüzden mutlaka işaretleyicinizi takın ilkine. Bir tek, bakın bu da tek. Şimdi çift. Aynı deliğin içine 2 tane sık iğne yapınca buna çift diyoruz. Şimdi bakın birinci grup bitti. Geldik ikinci gruba. Yine bir, bakın hiç unutmadan hemen başlangıçtaki ilk sık iğneme takıyorum. Birinci tekimi yaptım. İkinci tekimi yaptım. Şimdi çiftteyim. Aynı yere bir daha girdim. Bakın burayı çiftlemiş oldum. Tekrardan başlıyorum. 3. gruptayım. Bir tek. Hemen unutmadan işaretleyicimi takıyorum. Geldik. 2 tek. Şimdi neredeyim? Çiftteyim. Şimdi hemen 1 2. Aynı deliğe 2 tane battım ve çiftledim. Bakın bu şekilde şimdi buradaki köşe dönüşümüzü sağlamış olduk. Bakın görüyorsunuz yuvarlaklık hiç bozulmuyor. Hiç köşelenme yok. Devam ediyorum. Ne yaptık? 2 tek bir çift yaptık. Aynı şekilde dolaşıp geliyorum. 2 tek bir çifti buraya yapıyorum. Tekrar kırmızılı bölüme geldiğimde hangi sayıdan devam edeceğiz? Nasıl arttırma yapacağız? Hemen göstereceğim. Evet, geldik tekrardan bakın arttırma yapacağımız yere. İlk ilmek tutturucumun olduğu yer. Bakın ikinci arası, yani burası birinci grubumuzdu. Şimdi bu gruba ne yapacağız? Önce bir tek yapıyorum. Bir tekimi yapar yapmaz işaretleyicimi hemen unutmadan takıyorum.
Bakın bu benim hep birinci grubumun başı. Taktım. Şimdi yanına bir çift yapıyorum. 1 2. Şimdi yanına tekrar 2 tane tek yapıyorum. Yani ne yapmış olduk? Bir tek, bir çift, iki tek. Bir tek, bir çift, iki tek şeklinde yapmış olduk. Bakın aynısını buraya yapacağım şimdi. Çıkarttım. Önce hemen bir tekimi yapıyorum. Ve hemen ilmek işaretleyicimi takıyorum. Şimdi sırada ne var? Bir çift var. 1 2. Hemen bir çiftimi yaptım. Şimdi ne var? 2 tane tek. Yani aslında fark ettiyseniz çiftimizin olduğu yeri sürekli gezdiriyoruz. Çiftlerin yerini sürekli değiştirdiğimiz için de ister istemez ne oluyor? Böylece bu şekilde şu ovalliği sağlamış oluyoruz. Köşelenme yapmıyor. Bakın ilmek tutturucumu çıkarttım. Hemen bir tekimi yapıyorum. Buraya işaretleyicimi takıyorum. Taktım. Şimdi çiftteyiz. Bir tane çift yapıyorum. Şimdi ne yapıyorduk? 2 tane tekrar tek. Zaten bu son olduğu için teklerle zaten yoluma aynen devam edeceğim. Yani bu sırada ne yapmış olduk? Bir tek, bir çift, iki tek. Bir tek, bir çift, iki tek. Bir tek, bir çift, iki tek. Bakın üçlü gruplarımızın bunlar görüyorsunuz başlangıç yerleri. Yine her zamanki gibi pembeli mavili kısmı ben de yapıp geliyorum. Buraya geleceğiz. Artık sıradaki arttırmamız ne olacak? Oradan devam edeceğiz. Evet, geldik işaretleyicimizin olduğu yere. Şimdi artık ben tabanımın son sırasındayım. Tabii ki de bunu istediğiniz kadar büyütebilirsiniz, geliştirebilirsiniz. Mantık anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Hep yapacağınız şey şu olsun, karıştırmamak için bakın. Her zaman ne dedik? Bu tarz oval tabanlarda 3 grup vardır. Bu 3 grubun başlangıç noktalarını işaretlerseniz aralarda arttırmalarınızı rastgele istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Tek dikkat edeceğiniz şey aynı yerlere denk gelmesin. Yani işte bir başa koyduysanız, bir sona koyduysanız bir de ortaya koyun. Yani böyle bunu değiştirirseniz bu döngüyü böylelikle ne olmayacak? Köşelenme olmayacak. Tam bir oval taban elde etmiş olacaksınız. Şimdi mesela ben bu sırada ilkini çift yapacağım. Diğerlerini tek yapacağım. Ben artık ilmek tutturucumu koymuyorum. İşaretleyicimi koymuyorum. Çünkü ben bitirdim. Yani ben son sıramı yapıyorum. Ama eğer ki siz devam edecekseniz yine aynı şekilde hep ilk ilmeğinize işaretleyicinizi takmaya devam edin. Birincisine çift dedim. Şimdi diğerlerine hepsine tek. Ben oval tabanda eğer ki arttırmalarınızı hep aynı yere yapmayacaksanız, ya benim için önemli değil köşeli oluversin ben hep aynı yere yaparım diyorsanız gerek yok. Ama bu şekilde farklı noktalara koyacaksanız o zaman mutlaka işaretleyici kullanmanızı tavsiye ederim. Dikdörtgende zaten biliyorsunuz hiçbir şekilde gerek kalmıyor. Yine ne yapıyorum? Çiftteyim şu anda. 1 evet 2 çiftimi yaptım. 1 bakın teklerimi yapıyorum. 2
3. Evet. 4 tane de tek yaptım. Bu şekilde. Geldim. Şimdi yine 3. gruptayım bakın. Birinciye ne dedik? Tek yapıyoruz. Bazen biz üçlü grup yaptık ama bunu dörtlü grup yapan da var. Eğer dörtlü grup ben ihtiyaç duymuyorum oval tabanlarda. Ama illaki siz dörtlü yapacaksanız o zaman bir tarafta 4 işaretleyici kullanmanız gerekecek. Yine aynı şekilde aynı mantıkla ilerleyeceksiniz. O zaman dörtlü grubumuz olmuş olacak. Bakın burada artık çiftimizi yapmıştık. Bundan sonrakiler tek bir şekilde devam ediyoruz. Şimdi ne demiştim? Biz arttırmaya kırmızılardan başladık. Sonra bunları yapıyoruz. O zaman şimdi buraya geldim ya. Tabanımı eğer bitireceksem, ben bitirmeyeceğim. Şu anda dümdüz yoluma devam edeceğim. Çünkü bunun devamında yukarı doğru çanta gidecek. O yüzden spirale hep devam edeceğim. Ama diyelim ki siz tabanı bitireceksiniz. Bu tabanı nerede bitirmemiz gerekiyor? Hemen onu da göstereyim. Bakın. Zaten biraz sonra orada tekrardan videoyu durdurup göstereceğim ama şimdi geldik. Burada da aynı arttırmaları yaptık. Yani bir çift 4 tek, bir çift 4 tek, bir çift 4 teki yaptık. Orada artık ne yapıyoruz? Bitiriyoruz. Yani oval tabanlarda dönüp ilk başladığımız noktada o 4 teki yaparken bitiriyoruz. Tabii nasıl bitiriyoruz? İlmek kaydırma ile tabanımızı bitiriyoruz. Ve sonrasında eğer ki örnek koyacaksak üzerine her zaman tavsiye ettiğim biliyorsunuz. Mutlaka yan kenar ortadan örneğinizi sonradan koymaya başlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi eğer spiral olarak örmeye devam edecekseniz zaten herhangi bir şey yok. Dümdüz istediğiniz boya gelene kadar yola devam. Bakın bu şekilde. Şimdi ben dediğim gibi buradaki arttırmaları da yapayım. Nasıl bitiriyoruz tekrardan bir göstereyim. Ondan sonra siz dediğim gibi bunu istediğiniz gibi büyütüp küçültebilirsiniz. Başlangıç zincirini dediğim gibi ben bunu kullanacağım çanta için 45 zincir tuttum. Ama sizin taban ölçünüz neyse, nasıl yapmak istiyorsanız o ölçüdeki bir zincirle başlayabilirsiniz. Yine dikdörtgen tabandaki verdiğim sayı mantığı bunda da geçerli. Hemen onu da bir hatırlatmak istiyorum sizlere. Neydi o? Hatırlarsanız demiştim ki size şu görmüş olduğunuz şu en ölçüsü, şu görmüş olduğunuz boy ölçüsü. Boydan eni çıkarttığımız zaman şu göbekteki ilk sıramız, bakın şurası, şu göbekteki ilk başlangıç sık iğne boyumuzu hesaplıyoruz. Bakın zincir boyumuzu demiyorum, sık iğne boyumuzu hesaplıyoruz. Burada dikkat edeceğimiz nokta bu. Hesaplamayı o şekilde yapabilirsiniz. Mesela dediniz ki ben 30'a 15'lik bir oval taban yapmak istiyorum. O zaman 30'a 15'lik bir oval taban yapacaksanız 30'dan 15 çıktı 15. O zaman başlangıç şu görmüş olduğunuz ilk yerdeki sık iğnelerinizin 15 santim olması gerekiyor. Bu çok önemli. Bakın çoğunluk bunu zincir olarak algılıyor. Zincirini ölçüyor 15 santim tamam diyor. Ama o örüldüğü zaman biliyorsunuz küçülür. O yüzden kriterimiz her zaman şu görmüş olduğunuz sık iğneyi yaptıktan sonra 15 olması. Mesela 30-15 için. Ya da mesela burslu bir çanta yapıyorsunuz. Bursunuz diyelim ki 22 santimlik bir bursunuz var. Ve tam buna uygun bir taban yapmak istiyorsunuz. 22'ye açtınız bursunuzu, ölçtünüz, 22 santime 14 santim. 22'ye 14'lük ben bir taban yapmak istiyorsam ne yapacağım? 22'den 14'ü çıkaracağım, geriye 8 kaldı. Şu başlangıç sık iğnemin 8 olmasını isteyeceğim. Mesela burası için bakalım. İşte 8 santime ne kadar geliyor? Atıyorum diyelim ki burası 8 santim. Sayıyorum. Kaç sık iğne denk gelmiş? Başlangıcımı ona göre ayarlıyorum. Ve bu şekilde tam ölçüleri elde edebilirsiniz. Yani boydan eni çıkartıyorum.
başlangıç sık iğne boyumun bu kadar olması gerekiyor. Bu mantığı bildiğiniz zaman istediğiniz çantanıza istediğiniz tabanı örebilirsiniz, ayarlayabilirsiniz. Hemen bu kısmı da yapıyorum. En son bir çift 4 tek yapmıştık hatırlarsanız. Tabii biz spiral olarak devam edeceğimiz için artık buradaki sayının bir önemi kalmadı. Şimdi döne döne ilerleyeceğim ama dönmeye başlamadan görüyorsunuz tabanımı ütüledim. Her zaman için çantada gövde kısmına yükseltiye çıkmaya başlamadan önce tabanlarınızı mutlaka ütüleyin. Çünkü yan tarafları tekrar ütüleyebiliyoruz ama tabana ütü basma şansımız yok. Şu orta hattın vesairenin düzgün olması için bakın görüyorsunuz son derece düzgün bir oval tabanımız olmuş oldu. Şimdi hemen başlıyorum döne döne istediğim yüksekliğe gelene kadar örmeye devam edeceğim. Yani takribi şöyle bir yükseklik olsun istiyorum. Ama zaten şimdi ben öreceğim ve size kaç sıra kaç santim olması gerektiğini hemen söyleyeceğim. Dilerseniz ben hemen istediğim yüksekliğe gelene kadar dümdüz döne döne sık iğnelerimi yapıp geleyim. Sonrasında fileye nasıl birleştiriyoruz hemen onu göstereceğim sizlere. Evet, artık sona doğru yaklaşıyoruz. Bakın file kısmını bitirdim. Gördüğünüz gibi. Bakın. Şimdi derilerimizi hemen santim olarak da bunu vermek istiyorum size ölçüsünü. Elimde biliyorsunuz böyle klasik deri saplarımız var. O deri saplardan bu şekilde parçalar kestim. Hemen şöyle göstereyim size de. Kaçar santimlik? 9'ar santimlik parçalar kestim. Bu 9 santim parçayı bakın bu şekilde dikiyorum. Dikerken de nasıl bir ip kullandım? Ya benim elim aslında deri ipiyle dikmek daha güzel bir görüntü verecektir. Ama elimde deri ipi yoktu. Onun yerine şu tülbent kenarlarında kullandığımız ipten vardı. Kahverengi rengi elimde. Bunu kullanmayı tercih ettim. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen onu söylemek istiyorum. Üçerli gruplar halinde alıyoruz kenardan. Ancak sakın burada sırayı karıştırmayın. Yani burayı bu tarafa, buradaki bir ipi bu tarafa geçirmeyin. Yani sırayla başlıyorsunuz. En kenardan bakın. 1, 2, 3. Bu 3 bir tarafa şöyle göstereyim. 1, 2, 3. Bu üçlü bu tarafa. 3, 3, 3, 3. Bu şekilde ne yaptık? Bunları gruplandırdık. Şimdi şu an yalnız şunu söylemek istiyorum. Bakın çantamızın tersindeyiz. Ben ters çevirdim çantayı. Bakın yüzü burada. Burası tersi. Aslında bana sorarsanız tersi benim daha çok hoşuma gitti. Yani hem daha böyle kabartılı bir görüntüsü var. Hem de şu topçuklar çok daha güzel göründü. Benim fikrim bu yönde. Ama çanta orijinalinde bu tarafını kullandığı için ben de bu tarafını kullanacağım. Bu tercih size kalmış. Benden söylemesi. Tersine de bir göz atmayı unutmayın. Ben aslında dediğim gibi bu tarafını daha çok beğendim. Şimdi elimde bakın ben bütün her tarafını bitirdim. İçten görüntüsü şöyle şu şekilde olacak. Bu yüzü. Biz şu an çantanın tersindeyiz. Şuradaki şu üçlüyü ayırıyorum. Bakın şu şekilde. Bunu kıvırdım içeriye. Bunu kıvırdım içeriye. Şöyle orta kısımda şu kadar bir yer. Şöyle bakın. Bir kat oluşturacak şekilde bıraktım. Şöyle tutturayım şimdilik ipimi iğneye takana kadar. İp olarak, iğne olarak bu sefer sivri uçlu bir iğne kullanıyorum. Bakın deriye rahat bir şekilde saplayabilmek için. Burada birazcık zorlanabilirsiniz. Onun için benim tavsiyem mutlaka ve mutlaka bu dikiş yüzükleri var. Onlardan faydalanabilirsiniz. Ya da normal elinize herhangi bir sert cisim alın. İğneyi iterken kullanmak için. Çünkü gerçekten parmakları çok fazla acıtıyor. Ona dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Makasım da artık
Yenilenme zamanı gelmiş. Kesmiyor. Bakın bu şekilde tek kat iple dikiyorum. Şimdi şu mandalı alta geçireceğim. Kayma yapmaması için. İlk olarak bakın şu arka deriyi bırakıyorum. Şuradan bu iki deriyi alıyorum. Şu düğümü de içine gizledim. Sonrasında bakın üstten bu sefer de karşı taraftan çıkıyorum. Şöyle görüyorsunuz. Hemen şöyle belli, çok sık yapmayın. Sonrasında yırtılma yaşayabilirsiniz. İp deriyi keser. Yüzüğüm var. Böyle ittiriyorum. Şimdi normal ileri doğru gidiyorum. Sonra tekrardan geri geleceğim. Bakın şöyle aralıklı. Arkadan mutlaka bakın. Nereden çıkıyoruz? Düzgün mü çıkıyoruz? Yamuk mu çıkıyoruz? İndim bir daha aşağıya. Şimdi dersiniz bu derileri koymayabilir miyiz? Elbette ki koymayabilirsiniz. Ya da bunları örgüden yapabilirsiniz. Hani burada tercih tamamen açıkçası size kalmış. Ama sanırım çantada ki bence en önemli kısımlarından bir tanesi bu deri kısmı. Benim fikrim yani şahsen. Şimdi bakın burada şöyle biraz önce yaptığımız sistem vardı ya. Şu ilk girişte. Şuradan içine giriyorum. Yani şu dikişin burayı devam etmesini istiyorum. Arkadan yine aynı yerden çıkacağım. Yani şuradaki delik yerinden çıkacağım. Bir tur gittikten sonra bakın bu sefer yine aynı işlemi yapıyorum. Yine içeri girdim. Bunun aynı deliğinden çıkacağım. İkinci turda çok yüzeye ihtiyaç duymuyorsunuz. Çünkü delikler açılmış olduğu için aynı yerlerden girerseniz sıkıntı yaşamazsınız. Bakın evde çok kolay kendiniz bu şekilde deri aparatlar hazırlayabilirsiniz. Ben elimdeki mevcut deri sapları değerlendirdim bu şekilde. Şimdi bir çanta daha hazırlıyorum. Aynı markada mesela onda da deri aksesuarlar var. Yine hepsini kendim hazırlayacağım. Evet. Bakın yine aradan giriyorum. Arkada. Tam dikiş deliğinden çıkıyorum. Evet. Şimdi şöyle dikişten girdim. Bakın bunu ipi burada bir düğüm yapıyorum. Aynı şekilde tekrardan bir düğüm daha yapıyorum. Sonrasında aynı delikten girip arkadan çıkıyorum. Ve ipimi burada kesiyorum. Dilerseniz yakabilirsiniz. Evet bakın arkadan bu şekilde, önden bu şekilde olmuş oluyor. Şimdi artık çantamızı çeviriyoruz. Bitirdik. Kaç tane olduğunu da şöyle hatırlatayım. Bakın her sapta 3 tane olmak üzere 12 tane bu deriden ihtiyacımız var bu çantada. Evet şöyle. Burada şu çok önemli. Artık çantanın formunu ve şeklini veriyoruz. O yüzden mutlaka ve mutlaka
tam yan noktasından iyi belirlemem gerekiyor. Ki aynı şekilde bakın şöyle tam yan noktasını, hani herhangi bir burgaşıklık olmasın diye söylüyorum. İsterseniz buraya bir işaretleyici takabilirsiniz. Şimdi bunu da tam yan noktasında bitirdim. Bu arada ne kadar ördüm? 14 sıra ördüm. Yani şu tabandan itibaren 14 sıra iki tarafta da olacak şekilde ördüm. Şimdi aynı şekilde bu çantanın da böyle tam düzgün bir şekilde koyuyorum. Herhangi bir şekilde burgaşıklık olmasın. Bunun da tam yan ortasına işaret koyuyorum. Zaten bakın tam yan ortasındayım. Bu yan ortası bu yan ortasına gelecek şekilde. Yani şuraya koymam yeterli olacak bu durumda. Bakın burası bizim tam yan ortamız. Aynı şekilde bir tane de buraya koyacağım. Bu da benim burada yan ortam. Şimdi buradan artık hem son sıramızı öreceğiz hem de aynı zamanda çantayı çantaya birleştireceğiz bu yöntemle. Evet, şimdi birleştirme aşamasına başlayacağız. Bakın saydım. Şimdi burada 36 tane gördüğünüz üzere filem var. 36 tane file demek 36 çarpı 3'ten 108 yapıyor. Buraya geldiğimizde ise 120 tane ilmeğim var. Bakın bu hizaya ulaşabilmek için. Şimdi arada biliyorsunuz 12 tane ilmek farkı var. Bu 12 tane ilmek farkının 6 tanesini önde, 6 tanesini de arkada yedireceğim. Bunu nasıl yapacağım? 60 ilmeğim olacak ya ön tarafta. O zaman bu 60 ilmeği yaparken her 10 tane de bir tane fazladan yapacağım ki yedirmeye çalışırken. Böylece yani şöyle söyleyeyim, 9 taneyi normal yerine koyduğumda 10'uncuyu tekrar aynı deliğin içine yapacağım ki böylece o noktada yedirmeyi yapmış olayım. Hemen dilerseniz anlatayım, daha kolay bir şekilde yapalım. Şimdi bakın burası benim tam olarak orta noktam. Geldim buraya. Burası da benim işaretlediğim orta noktam. Şimdi normal sık iğneye devam eder gibi bakın yandaki ilmeğe giriyorum. İlmeğimi çıkarttım. Tam bu aşamadayken filenin içine giriyorum. Filenin içinden ipimi geçiriyorum, çıkarttım ve bu şekilde bu iki ilmeğin içinden de çıkartıp böylece sık iğnemi bu filenin içine yapmış oluyorum. Hemen yandaki ilmeğe geçiyorum bakın. Yine ipimi geçirdim. Aynı şu an yanda olduğumuz için biraz şöyle yapayım daha rahat görelim. Aynı filenin içine tekrardan giriyorum. Bakın bu şekilde sık iğnemi yapmış oluyorum. Görüyorsunuz. Şimdi bu benim ilk file içim. O yüzden bunu tam ben burada orta noktadan başladığım için o yüzden orta nokta olduğundan 2 tanesini yapıyorum. Kalanını sonra dönüşte yapacağım. Hemen yan tarafa geçeceğim. Yan fileye geçiyorum. Bakın ilmeğimi normal boştaki ipten çıkartıyorum. Sonra geliyorum filenin içine. Filenin içinden ipimi çekiyorum ve sık iğnemi bu şekilde tamamlıyorum. Tekrar gösteriyorum bakın. Yandaki ilmeğe girdik. İpimi çektim. Uzattım bakın normal. İlmeğimde tığımda 2 tane ilmek var. Bu sefer artık bakın filenin içine girdim. Fileden çektim ipimi. Çıkarttım ilmeğimi. Bu kaçıncı oldu? Bu ikinci oldu. Tekrar aynı şekilde. Aynı gözün içine 3 tane yapacağım bu şekilde. Tekrar girdim. Bakın bu şekilde üçüncüyü tamamlamış oldum. Geldim yan tarafa. İlmeğimi çektim önce. Şimdi sıradaki fileye geçiyorum. Bakın üçüncü filemin içindeyim. Evet. Bir. Yandakine girdim. Çıkarttım. Bakın fileden giriyorum şimdi. Fileden çıkarttım. İçinden geçirdim. 2. İlmeğimi oluşturdum. Tekrar filenin içine giriyorum. Filenin içinden
ipimi çıkartıp içinden geçiriyorum. Bakın bu sayede 3 tane görmüş olduğunuz üzere filenin içini doldurmuş oldum. Şimdi dördüncü filenin içine 4 tane yapacağım. Bakın çıkarttım ipimi, girdim filenin içine. 1, ipimi çıkarttım, girdim filenin içine. 2, yine ilmeğimi oluşturdum, girdim filenin içine. Evet. 3, şöyle biraz kaydıralım, filenin içinde yer açalım. Bu da aynı filenin içine yaptığım dördüncüsü. Evet. Bakın bu şekilde ne yaptım? Bir tane ilmeği yedirmiş oldum bu sayede. Şimdi sıradakinden devam edeceğiz. Yine 1, 2, 3 tanesini normal 3, 3, 3 koyacağız. Yine dördüncüsüne geldiğimizde dördüncüsüne koyarken 4 tane ilmek alacağız. Bu şekilde de arttırmalarımızı yedirmiş, dediğim gibi yapmış olacağız. Tam bu yöntemle sonuna kadar, yani bütün hepsini bitirip eklem yerine gelene kadar örüyorum. Ondan sonrasını tekrardan birlikte devam edeceğiz. Bakar mısınız? Yani gerçekten o kadar güzel ki, ama dediğim gibi ben tersini daha çok sevdim. Yani ben olsam, kendime yapsam tersini kullanırdım diye düşünüyorum. Evet, geldim sonuna. Şimdi iki tarafta ipimiz vardı. Şimdi bu ipleri gizleyeceğim. Bu şu fileden kalma ipti. Bakın şöyle hemen iğneme takıyorum. Şu şekilde sık iğnelerimin arasından zaten bir kısmını örerken gizlemiştim. Şimdi bir kısmını da şu şekilde biraz daha sağlam olsun diye. Evet, bu tarafı hallettik. Şimdi aynısını bu taraf için de yapacağım. Ama bu taraf da bitirişimizi yapacağız aynı zamanda. Bakın şu şekilde son sık iğnemizi yapmıştık. Hemen bunu iğneme geçiriyorum. Ve bakın şuradaki bir sonraki sık iğnemin tepesinden giriyorum. Ve aynı ilmeğin çıktığı yerden geçip bakın şöyle ön cepheye çekiyorum ipimi. Burada yine şöyle sık iğnelerimin arasından ilerledim biraz ve ipimi kestim. Evet, çantamızı bitirdik. Bakın şu kısmını ütüledim. Şu birleşim yerini ütüledim. Bakar mısınız? Orijinalinden gerçekten kat kat daha güzel oldu burası. Şöyle hemen astarımızı da dikmiştik. Astarımızın videosunu ayrı bir video olarak atacağım. Bu ayrı videoyu da açıklamalar bölümüne koyacağım. Bakın öyle bir astar, şimdi tek katla bu tarz çantaları çalıştığımızda çift kat çalışmak kolaydır. Yani içini dışını tertemiz yaparsınız. Ama tek kat çalıştığınızda da yine iplerin, o kumaşın püsküllerinin çıkmasını engellemek için yöntemlerimiz var. Bunları detaylı bir şekilde bu astar videosunun içine bırakıyorum. Şimdi şurayı yukarı bir yere bırakacağım. Oradan tıklayıp girebilirsiniz. Aynı zamanda linkini de açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Bakın şu şekilde şöyle rahat tutabilinsin diye bakın 2 tane birit koydum buralarına. Hani şöyle tutup çekmesi, şuradan şöyle tutup çekmesi çok daha kolay olabiliyor. Oldukça büyük bir hacme sahip çantamızla bakın içine şöyle küçük 2 tane yastık koydum. Formunu görebilin diye. Bakın hiçbir yerinde, hiçbir şekilde şöyle içini de göstereyim, iç köşesini de. Bakın hiç bir yerinden ip çıkmıyor.
Siz dilerseniz bu patları dışarıda da bırakabilirsiniz. Dilerseniz bunları içeride de bırakabilirsiniz. Ben bu şekilde dışta olmasını tercih ettim. Dışarıdan görünen tek şey cebi diktiğimiz için cebin bakın dikiş yeri. Onun dışında herhangi bir şekilde görünen yok. İçine fermuarlı bir cep yaptık. Bakın görüyorsunuz. Şu şekilde fermuarlı cebi var içinde. Bu cep çalışmasında nasıl yaptığımızı bulabileceksiniz. Yani şu görmüş olduğunuz kese diyorum ben buna ama fermuarlı kesenin tüm detaylarını bulabileceksiniz bu videonun içinde. Ben toprak rengi dak kumaş kullandım. Siz dilediğiniz kumaşla yapabilirsiniz. Şöyle hemen bakın yastıklarımızı tekrar içine koyalım. Evet. Bakar mısınız nasıl güzel oldu? Yani gerçekten orijinalini, yani belki de çok daha güzelini yaptık. Hemen şunu da söylemek istiyorum. Ben bunu normalde kendinden püskül takacaktım. Ama orijinalinde püskül olmasa da deri bir aksesuar kullanılmış. Ben de aynısını yapmak istedim burada. Bunu nasıl yaptım? Şöyle uzun bir parça kesiyorum. Bu parçayı silikonla ilk önce birbirine yapıştırıyorum. Sonra uzun şöyle çok değil 10 santim kadarlık bir parça vardı elimde. O parçayı öncelikle bakın şu şekilde ince ince dilimledim. Sonrasında yine silikonla silindir halde şu hazırlamış olduğum sapın etrafına sardım. Ve bu şekilde bir deri püskül hazırlamış olduk. Bunu dilerseniz çiftlersiniz, ikilersiniz. Bunun yanına bir tanesini deri, bir tanesini normal kendi renginden koyabilirsiniz. Açıkçası ben belki bir tane daha hasır rengi püskül buna ekleyebilirim. Hani bu tek yalnız kalmasın diye yanına bir tane daha koyabilirim. Koymayabilirim. Hani burada süsleme tamamen size kalmış. Çantanın orijinalliğini veren birincisi dediğimiz gibi tam bir formuk verdik, kazandırdık. Üstüne üstlük şu deri aksesuarlarımızı da takınca bakın gerçekten orijinali yakalamış olduk. Çantayı özellikle astarını da içine koyduğumuzda bakın son derece güzel. Formu o kadar güzel oldu ki. Yani mutlaka kolda duruşunu ve üzerimdeki duruşunu da merak ediyorsanız Instagram hesabıma mutlaka bekliyorum. Aryalarla Tasarım Instagram hesabımdan fotoğraflarını detaylıca inceleyebilirsiniz. Videoda biliyorsunuz hepsini aynı kadrajı alamıyoruz. Hatta şöyle yaparsam biraz daha net görünebilir diye düşünüyorum açıkçası. Bakın son derece güzel. Harika bir çanta hazırladık. Gerçekten ben çok sevdim. Umarım hazırladığım kişi de beğenir diyorum. Buraya kadar benimle bu videoyu sabırla izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın diyorum. Görüşmek dileğiyle.